Hello, Zomite, i dam tek hiam aw guai, i omna tek panin ah damkim tek den lamen i ngei maw? Hi na, hih channel panin ah bang video, bang thu ngaikhawm nuam hiam cih leh, hiah i pa i thugen sim, Tongkum Media pan maw, a thugen sim zong i panin hih danin ah i bawl zelzel hi na. Tutung a man bang thu hong gen hiam cih leh, CNA, CNF in ah i Zogam a sawt lo in ah hong la kha thei ding hi cih khat maw? Hi na, ama thugenna hi tua leh, tak ciang US gam a a omte dingin ah a theih huai thu phamawh maw taw. Hi na, man genna hong nei in ah, ama i thugen, i Zogam vai i zong in ah, US a omte i theih dia kilawm vai i zong in ah ngaikhawm ni na, hih i galvai tawh Zogam vai i lungsim a om dan i ngaihsutna a omte i sungkhiat nop leh zong maw taw, comment ah kisungkhia thei ci-in ah hong gen nuam ing ei. Kong gen zel theih zel mai na bang hiam cih leh, hiah i video hong etsak tangtang i zong in ah i channel hong hawhsak, subscribe a kipan like, comment, tha hong pia mimal khat kim ciat tawh lungdam ing ei maw? Tua hi na, hih i video et pan to pah ni maw? Khai le khai le guai, tuni live khat bawl kik ni na, live i bawl loh zong sawt kik leuleu maw, live bawl loh zong sawt kik leuleu ahih manin ah, live khat bawl kik nuam pak hang in ah, bang bawl nuam hiam cih leh, tuni a lunglut huai mahmah thu hi na, bang hiam cih leh, tuna i gam dinmun le i khuahun paidante i et toh tak ciangin ah bang om hiam cih tua i et toh takteh, tuni i kigen ding, i kikupkhop ding ah i ngaihsut ahi maw, i gam dinmun le i mun i mual paidan dinmunte i et toh tak ciangin ah, i khuahun paidante i et toh tak ciangin ah, a lunglut huai mahmah ahi maw, i Zomite zong deihtak a i ngaihsut phat mahmah ding a ka ngaihsut khat ahi. CNA, CNF ten tu kum sungin ah i Zogam sung hong la siang, hong la kha thei ding hi cih pen tua thu, thu khatna tua kikum khawm nuam hang. Ngaihsut huai veve thu hi na, hih pen a lunglut huai mahmah, Zomi khempeuh ahi zong, mi khempeuh ci ni, Zomi khempeuh in ah pen hih thu pen na ngaihsut hun mahmah, na ngaihsut huai mahmah thu hi na, CNA, CNF Hakha ten tu kum sungin ah i Zogam hong la siang thei kha ding hi cih pen lametna om ahih mah bang hih thu, thu khatna kikum to khawm nuam hi hang. A nihna dingin ah tua ahih manin ah Zomi thautawi kipawlna makaite in ah thu ngaihsut mahmah kul hi cih pen thu nihna tua kikum to ding hi hang maw? Hih thu, thu nih kikum to dingin ah hong telkhia ing na, i kikup dingin ah in kuamah peuh in ah a beisa i kigen mah bangin ah thu tampi tak Zomite in ah a beisa sangin ah thute kingaihsun zaw semsem ahih manin ah, hong ngaihsak zong mi na tam semsem na hih manin ah nakpi takin lungdam hang in ah share te, comment te, like te na piaksak zel un na, i YouTube ah zong na hawhsak den zel un la, subscriber pen hong na bawlsak tangtang un cih tua hong thum zel ing ei leh maw? In tua ahih leh tuni in ah i thulu a i pai ma deuh in ah bonus khat gen nuam pak hang in ah bang thu gen nuam pak hi hiam cih leh US a omte a dingin ah a kisam khat kidop huai thu om maw? US a om tang citizen hi khin ing. Tua hi kei green card tawi ing. Ci hi phial zong ken document nei ing cih ahi phial zong ka ut ut in a om leh zong phamawh kenteh, lunghimawh huai kei cih nading om peuhmah lo maw? Tua thu tawh kisai neu cik khat gen nuam ing in ah, US a om Zomi kuamah tek in ah deihtak ngaihsut huai ka sak, a kidop huai mahmah ka sak maw? Thu khat bang om hiam cih leh tu laitak i pupu in ah hong US gam sung pen a siansuah mahmah hun laitak hi in ah, tua hun sung i kidop mahmah ding in ah Zomite in ah bang om hiam cih leh a beisa gentehna bangin ah thu nawngkai, thu hoih lo ahi phial zong mete, DUI tawh ahi zong na record a ngah kha i om khak zenzen le hih Donald Trump i kumpi sep sung limlim in ah a dang record pen i behlap loh ding. Record i behlap khak ngeingei le i pupu in ah i gam lamah hong ciahsak kha ding cih tua om ahih manin ah kua Zomi khempeuh pen i kidop mahmah ding maw, hih kum 4 sung in ah kidawm mahmah ding hi hang. A beisa a banga record khawng ciaptehna khawng a ngah kha i om khak zenzen le tuate bang a diakdiak in ah kidop cih taka kidawm a i gamtat mahmah kei le hong lem lo kha ding hi. In ah tu lian laitakah a man a nasep pen US gam sungah document nei nei ta kei le a gina lo ciaptehna a ngah kha ngei khempeuh pen thupi mahmah zaw deuh record a neite bang pen citizen a nei zong green card a zong document tuamtuam a neite na leng pen hong umkhia ding, hong khakheh ding cih tu lian laitaka ben pia ben laitak bangin ah kuamah tek Zomi khempeuh kidawm ding hi hang cih tua thu khatna bonus khat hong gen ing. A thu nihna bonus dingin ah pupu in ah pen refugee pen US gam sungah hih bangmah thei lo ci mai ni. Refugee i sapnate hangin ah i US gam, America gam pen nakpi takin kisum in ah budget tampi in thih khai manin ah hih refugee tawh kisai pen bangmah thei lote pen sam lo ding, omsak nawn lo ding, sam nawn lo ding, omsak nawn lo ding hi lo in ah sam nawn lo ding maw. US gam sungah sam nawn lo phot ding hi hang cih pen tua gelna nei in ah tua nunga a pass uh maw, Big Beautiful Bill a cihna sungah om in ah tua sungah tampi tak a huamsak in ah hih thu pen a bang om hiam cih leh ama i muhna pen refugee bangmah thei lo te i sap takteh hihte tungah US budget tampi tak kizang khai man ah hihte in ah i gam hong zawngsak ahih man hihte pen sam nawn lo ding ci mawk e maw. Tua hi ciangah i kidop mahmah kul banah a omsate den a ka gen mah bang i kidop mahmah kul banah hong pai lai ding refugee ngak a US gam lunggulhte bangin ah ngaihsut zong ngaihsut huai veve in ah hiangin ah lung kipah lo in thu ngenngen leng, mene lung kipah lo in thu ngenngen na i maban hong kihong thei ding. I pupu sep sung i tung kei zong a tam hong kilaih le meng kitel kik le tuate ei refugee te hehpihna hong nei khat Pasian in ah kumpi hong ngahsak ding in ah ei a ding in ah a lem thu hong om thei ding in ah lung kigawp pah lo in ah thu ngenngen leng ei a ding in ah lampi kihong veve ding hi. In cih hi in ah tu lian laitak hih Big Beautiful Bill sungah pen refugee te pen hih bangmah thei lote pen i gam sungah lutsak lo photphot ding cih hi in ah tua a lutsate na leng, a omsate na leng, citizen te na leng a hoih kei leh umkhia mang ding, bengkhia mang ding, a gam vok kha mang ding cih pupu i ngaihsutna hi in ah tua khat pen a kihawm sawn nuam hi hang in ah hih a diakdiakin Kawlgam mite bang pen hong mu khial mahmah, hong deih het lo ci leng kikhial lo in ah tua i pupu i hong sep sung in ah refugee ama muhna pen ama deih dan hi leh ci ni, ama deih dan lian hi leh America gam sungah hong pai ding i sap dingte pen mihaute hi ding, mi nuamsa, mipilte ding in ah hih US gam sung, America gam sung hong om takteh amau pen a hau a pil, US te i budget sum le pai zangzang namte hi lo ding in ah amau pen US gam a dingin nasemte hi zaw ding. Hong tun tak uh teh invest tampipi a bawl theite hi ding. A pilna tawh US gam a huh zo hi ding. A hauhna tawh US gam a huh zo hi ding. A panpih zo mite hi ding. Tua bek deih in ah, tua dan a hong paipih sawm hi in ah, tua pen ei refugee te a ding bang lemtak lo ahih man in ah thu deihtak a nget phat mahmah kisam in ah, UN ngak a om ahi maw, hih America lam ahi zong in ah gam thumna lam lunggulh a diak ding hih US America lunggulh piante bang in ah thu deihtak nget phat mahmah. Kul hi cih tua teng bonus na a kigen nuam hi hang ei maw. I bonus khatna le US gam sungah om khin a tung khin sate document i nei a, citizen nei a, green card i tawi phial zong i kidop mahmah kei leh pupu in ah i gam lam khawngah puak zanzan theh man ah kuakua pen kidawm mahmah ding hi hang cih hi in ah, a thu nihna pupu i gelna pen refugee hih mizawng mihaite pen sam nawn lo ding in ah, mihaute bek US sungah sam ding, tengsak ding cih hi in ah, ei a diak teng refugee te a ding in ah tu lian laitak lamet bei tawh kibang in, ahi hangin ah Pasian in ah thu ngen ngen leng i thungetna teng dawng ding in ah a lampi honsak veve ding hi. Lungkim gawp kei un cih tua teng bonus a kigen masa hi hang ei le. Tua ahih leh, okay, tu in ah i thulu ah lut to pah ding hi hang. Tu kum sung in ah CNA, CNF te in ah Zogam sung ong la siang kha thei ding hi cih tua thu gen to pah ding hi hang. Hih thu i kikup topna dingah bang thu, bang hangah hih CNA, CNF te in ah tu kum sung in ah i Zogam sung ong la kha thei ding, ong la siang kha thei ding hiam cih bang hangah kimu thei hiam cih leh i muh theihna thu in ah gen to leng, nung deuh in ah Zo Mungmung Tonzang CDF makaipa Zo Mungmung in bang gen hiam cih leh, ama kamgenna i et toh takteh, no ZRA te aw na kiphatsak uh leh Manipur Lamka dongah ong delh mang, ong um to mang ding hi ung cih tua kammal ong zang hi. Tua kammal dungzui le CNA, CNF te gamtatna i et toh takteh i khinkhai to a i khuai mitmek te kituak to semsem ta hi. CNA, CNF te in ah tu in ah i Chin Pyine gam sungah bangci na sep uh hiam cih leh, CB te i laksa gam khempeuh teng zong banluh banluh in ah amau teng om to om om in ah, a CB ten la kap ngam lo ci ding maw, tua hi kei leh hun awng khat zong lai i ci zaw diam, tel kei hang in ah, ahi hang in ah a omdan khat uh CNA, CNF Hakha te omdan pen, amau pen Chin Pyine gam sung khempeuh ah na khempeuh a lian pen ding tu in ah ong kibawl to, ong kibawl to in ah CB te laksa mun khempeuh teng zong lak khit ding in ah tun ong sawm sawm in ah a ban a ban in nasep ong kipan to ta hi. Tua teng ong man siang uh leh Zogam sung ong nawt to ding cih pen kinak tel mahmah hi. Bang hangah kitel hiam cih leh, dena ka gen mah bangin ah Zo Mungmung in bang kammal zang hiam cih leh, ZRA Zomite aw, na kiphasak kei un, na kiphasak uh leh Lamka Manipur dongah delh mang ding, ong um to mang ding hi ung cih kammal pen bang hangah hih kammal zang thei cih et kul e. I et takteh hih kammal Zo Mungmung a zat theihna kammal hih pen bang hang hiam cih leh, amau pen Victory Camp ah a makaipite uh tawh thu kikupna nei zel ahih manin ah, tua a kithu kikupna uh pen Zo Mungmung kammal panin ah ong gingkhia kha hi zaw hi ve. Kamzat loh ding pen a zangkhia kha hi zaw hi cih pen kimu hi. Aman pen ong likkhia kha e. Bang hang hiam cih leh tua CNA, CNF Hakha te i makaipite, Ngun Cung te, Sui Khar te, Lian Mong Sakhong te, Solomon te i gelna pen bang om hiam cih leh, tukum sung limlim in ah me kiteel ma in ah Zogam sung nawt to ding, Zomite nawt to ding in ah tua ma deuh tu laitak a sepsep uh pen Falam sung, Mindat kim sung teng man siangsak ding na a sawt lo kha 8, kha 9, kha kei uh mawh maw, kei uh mawh. Kha 9, kha 10, kha kim teng in ah i Zogam ong nawt siang ding. Zo Mumuk kampau tawh kituak lian ong nawt to ding in ah tua teng ong nawt siang tak uh teh galkap kumpi tawh kikop huai mahmah bangin ah Chin Pyine sung ah lungmuang ta hi, bangmah om nawn lo hi ci-in ah zui kauh puai kiteelna ong bawlsak lian ding cih kimu e. Amau i gim dan tun tua ka gen mah bang Falam Khalkha lam teng, Mindat lam teng ong vat siang ta ding, ong vat siang pianpian ta in ah nung mahmah in zong Falam pan a CB te laksa Falam khuapi panin ah SAC te i galkap thaupite na leng pen lakkhiasak ta. Amau pen Falam khuapi sung, Falam ne sung amau khut nuai ah ut bangbang gamta thei hi cih pen kitel mahmah ta, kimu mahmah ta. Tua bang gamta thei uh hi kei leh tua thaupite na leng pen CB te laksa na leng pen amau a lakkhiatna theih nading om lo. Amau ut bangbang gamta thei hi cih pen kitel mahmah ta. Falam khuapi, Falam myone sung zong amau khut sung a om khin lua hi cih pen kitel mahmah ta. Tua hi cianga Hakha la amau i myone, amau i gam sung teng la man ta, Falam man ta, Mindat ong man siangsak dingin tua khit teh i Zogam ong kalsuan to ding, ong nawt to ding. Tua i Zogam sung teng ong nawt toh nading uh ah amau pen Zomite ong lau pian ahih mah bangin tua teng ong nawt toh zawh nading un ah bang kimu hiam cih leh nunga Hakha pana, Hakha Tayen pana, Nitchauchau Tayen pana thau ang a lakkhiat uh lawng 100 val. Tuate tua CNO maw, CB te i laksa Falam khuapi pana thaupi a lakte khawng uh tua nakpi takin tun ong kiging in ah a sawt lo khat in ah Zogam lam ong nawt to ding ah a gelna uh pen kician mahmah. Zo Mumuk kampau le a gamtat dan CNA, CNF te i Hakha te i gamtat dan en to leng khuai mitmek, kikhuai mitmek thei lian. Khin khai leng ong kituak toto, ong kituak toto mawk e. Tua hi ciangah a sawt lo khat in ah hih CNA, CNF ten pen Zogam sung ong nawk to ding, Zomi sung ong nawk to ding in ah amau pen a gelna uh ah Zogam sung teng siang khinsak ding, nawk siang leng tua khit takteh ei kumpi SAC tawh kikop i man mah bangin SAC te i gelna zui kauh puai, tua takteh nuam takin Chin Pyine sung zong kiteel thei ding. Tua lungsim lian hin maw a puak uh. Tua i man mah bangin Zomite zong ngaihsut hun mahmah. Zomite pen pilvang mahmah, deihtak ngaihsun mahmah ni cih pen hong gen phapha ing. Hih CNA, CNF Hakha ten pen tu kum sungin i Zogam sung nawk to ding ahih manin ah ong nawk toh sawm dan uh Zo Mumuk kampau le amau gamtatna thau a lakna uh Nitchauchau pana thau, galkap sakhanpi pan thau lawng 100 val a ngahna le tua CB te i thaupi khawng a lakna teng tawh Zogam ong kap toh sawm uh cih pen kitel lo mahmah ta i mah bangin ah Zomite pen pilvang takin i gamtat mahmah kei len lem het lo ding hi. Tua mah bang amau gelna ah pen tua zui kauh puai takteh, tua kiteel takteh, SAC ten kiteelna ong bawl takteh Chin Pyine sungah zong nuam takin ah ka kiteelsak, kiteel thei hi cih pen galkap kumpi in ah a cawh a ci ngiat theih nadinga lampi SAC le CNA, CNF te pen pangkhawm a na a sepkhopna kinak muh mahmah ahih mah bangin Zomite in zong deihtak ngaihsun dingin ah tua ZNP maw, i party, Zomi party kiteelna ong bawlsak ngeingei ding cih kitel lo mahmah khin ahih mah bangin ah a sawt lo na la ong la siang ding kitel lua. Zogam sungah thau tawi dang teng lah man gen leng kipumkhat thei lo, kipumkhat lei cihcih kipumkhat thei lo, ei ut takin phengphing gamta tai mah bangin ah a thautawi makaite la gina lo, a supporter makaite la gina lo i vekin ei ut takin ah kikhen thau, kikhen zang i, kikhen zau i man mah bangin ZRA lam ahi zong, PDF Zoland te ahi zong ko cihtek Sihzang i cihte lah CNA, CNF te khut sung, a Zo Mungmung i cihte zong tua dan mah CNA, CNF te tawh i Zogam sung hong hih to khawm ding hi lai. Zomi tektek tuang hih khopna lakah a pa ding CNF, CNF Hakha te i biuha sungah Zomite hong nawttawhna ding sungah kopkhawm cih thadah, ei Zomite tawh kopkhawm cih thadah inah CNA, CNF Hakha te tawh Zogam sung hong simkhawm dingte hi lai ei mah banginah a dang ei thautawi dang ten bangci ngaihsut, Zoland ten bangci ngaihsut, ZRA ten bangci ngaihsut i hiam cih zong ngaihsut huai. Thautawi ten lah hong hih zo khol kei in cin mipi in deihtak ngaihsun ding hiang. Tua me kitel zui kauh puai hong bawl tak uh teh SAC galkap kumpi inah Chin Pyine sungah hong suak taktak inah nuamtakin me ka kitelsak, kitel thei hi cih cingia ding, cingia kha ngeingei ding ahi mah bangin tua i kitel takteh Zomipite hai lo ding hiang. Mipi inah bangci ngaihsut, bangci tel ding, tua me i kitel takteh tun Kawlgam bup zui kauh puai me kitelna dingah election committee tenah ZMP Zomite i party zong candidate thei dinga hong sang to ta ahih manin nakpi takin lungdam mahmah hiang. Tua ahih mah banginah Zomite inah ngaihsun ding na hih election me kitel tak ciang zui kauh puai takteh kua party a pia ding cih ngaihsut mahmah kul e. Khalkha party khawng, CNA, CNF te party khawng i pia kha zanzan ding cih zong lauhuai ken sa ing. Deihtak ngaihsun ding hiang. Kawl party, SAC galkap kumpite i party khawng i piak vet loh ding. CNA, CNF Hakha te i party khawng i piak loh ding. Zomite party bang party om hiam cia deihtaka kana tua i ZNP ah me i khiat zihziah ding hi. Zogam bup inah Zomi khempeuh inah Zomi a kici limlim na hih leh, Zo kampau ah Zomi hing na cih limlim leh hih me kitel takteh ZMP na i Zomi party ah me i khiat kul ding hi. Meikhiat kei leh tua ni takteh i Zogam ah, i Zomi sungah i party in i zawh kei ngeingei leh Zomite i thuak dan ding, i gam ah i thuak dan ding, i mipi Zomite i thuak dan ding pen hamsa mahmah kha ding hi maw. Hamsa mahmah kha ding hi. Tua pen ngaihsun mahmah ni. Zomite in tua pen ngaihsun mahmah ni. CNA, CNF te in a sawt lo i Zogam hong la kha limlim ding, hong simmang limlim ding cih kitel lua. Zo Mungmung kampau le CNA, CNF Hakha te gamtat pen khinkhai leng kituak lilian ahih man a sawt lo in tukum sung, tukum bei ma limlim, kha 10 kha nauh sung, 11 kha nauh sung limlim in ah i Zogam sung nawk to ding, hong vat mai sawm uh hi in ah, tua hong vat mai takpi khit uh teh meng kitelsak ding, SAC tawh kop in ah meng kitelsak ding cih kitel lua ahih man hih me kitelna Zomi khempeuh kipumkhat in ah i Zomi party ah phungvuh ding, me pia ngiat lian ding. Tua i piat lian leh amau i gelna nam khat kipelh kiau ding ahih mah bangin ah, hih hai vet lo in ah, Zomite hai gamtat lo in ah, me i khiat takteh koi lai khia ding ka hiam, koi lai hiam Zomite party cih pen ngaihsun lian a tua lai khia ding hiang cih pen i thukhatna ah tua kigen nuam hiang. Zomite, i Zogam sung, i tenna, i Zogam, i Zomi, i Zomite pen CNA, CNF ten a sawt lo in ah i Zogam sung hong la kha ding hi, hong la thei kha ding hi cih pen tua thu i thukhatna maw i gen. A sawt lo in ah Zo Mungmung kampau le CNA, CNF Hakha te gamtatte i et toh takteh hong kituak toto ahih man a sawt lo in CNA, CNF ten i Zogam hong la kha ding a, tua ni takteh hong lak khit tak uh teh amau pen zuikauhpuai SAC tawh kop in hong bawl ding uh ahih mah bangin tua zuikauhpuai takteh Zomite hai gamtat lo in ah koi hiam ka Zomite party, Zomi party koi hiam ci in ah tua lungngai in ah tua lai-ah gamtat hoih takin ah me piak sawm in ah lungngai takin ah Zomite gamta ding hiang cih pen thukhatna kigen hiang. A sawt lo in ah Zogam sungah CNA te hong tung zihziah ding, na hong sem ziahziah kha ding hi cih pen kei lametna, kei muhna hi maw. In tua mah bangin ah zuikauhpuai zong kibawl takpi ding hi Chin Pyine sungah. Tua pen i thukhatna maw, thukhatna tua. Thunihna bang gen nuam i hiam cih leh Zomi tua hi leh tua dana thukhatna gen khin ciang thunihna Zomi thautawi makai ten CNA, CNF ten i Zogam sung a sawt lo in hong la kha, hong lak sawm uh ahih manin no makai ten bangci ngaihsun tua hi leh thu na ngaihsun mahmah uh kul ding makai ten. Zomi sungah thautawi kipawlna a diakdiakin nam tampi om hangin ah CNA, CNF te tawh a kipawl lo a zaw deuh in ah ZRA le Zoland te hi. Tua kipawlna nih makai, thautawi makaite in ah Zogam sungah tu-in CNA, CNF te a sawt loin nasep hong kipan to ding ahih leh no bangci ngaihsut ta, bangci gikin ta maw? Tua thu, thu nihna tua thu gen ding hiang. Mipi lamah zong om in ah, a hiangna a diakdiak in ah thautawi kipawlna makaipite in ngaihsut, cihtaka ngaihsut kul hih thu pen. Mipi in zong ngaihsun ding. Khatna thautawi kipawlna makaipi, tuate tungah thu om. A beisa dan i om ningniang level lem vet lo ding maw? Hong lem vet lo ding. Tua hih leh hih kipawlna, thautawi kipawlna makaipite tungah om cih hih leh tua amau tungah thu om bangteng hiam cih en to leuleu ding hiam? Mipite le Zomi thautawi makaite, thautawi makaipite nong ngaihsut mahmah ding uh thu teng gen to khawm nuam hang. Khatna bang cih, Khatna no thautawi makaipi ten bang na ngaihsut uh kul hiam cih leh mipite tawh kithutuak ding. Mipite tawh kithutuak ding khatna ngaihsun pen ding. Mipite tawh na kithutuak theih ding uh ngaihsun ding. Mipite tawh na kithutuak kei vua, thautawite le mipite i kithutuak theih kei leh i Zogam a man CNA te khut sungah a lo thei lo. Mipite le thautawite kithutuak nading. Tua pen makai thautawi makaipi ten ngaihsun hamtang ding. A beisa dan om nengnang lo ding. Mipite simmawh cih khawng om ngei lo ding. Mipite bawlsia, mipite bangmah thusim lo. A beisa tua dan tam lua no. A diakdiakin Zoland na hi uh zong, ZRA te na hi uh zong na, no makaite tungah thu om, no makaipite tungah thu om, na naupang na galkapte tungah thu om hi lo na, no makaipite tungah thu om hi. Mipi tawh kithutuak nading. Na naupangte uh ahih leh mi khat zong khasiatsak thei mah. Ahi zong no makaipiten a khasiatsak leh a khasiatsakna bang hang hiam, a thu kan ding hoih taka na sem sitset ding. Thu tawh kalsuan ding, om maimai lo ding. A beisa no om maimai. Na gamtatnate hong kithei lua, hong kipholak nuam nai lo, ka gengen takin. ZRA te zong PDF Zoland te na zong na mipite tawh kithutuak ding. Tua na kithutuak theih nading un ah nang makaipa kisam, nang makainu kisam, nang tungah thu om, tua pen na theih mahmah ding. Mipite tawh kithutuak ding. Nungma online ah zong mu ing. Zoland te Kaptel khua, Kaptel khua ngei ah motor accident in ah khuamite lungdam tam ding hi ci mawk a. Bang hang, a hang at sukna Kaptel khua mipite simmawh in mipite ut bangbangin vua in sat in a neihsate uh neksak uh ahih manin ah tua motor accident pen mipite lungdam lel ding hi ci mawk e. Tua dan in ah om ngeingei lo ding thautawite. Tua thautawi i cih takteh, tua om lo ding i cih takteh makaipa, makai kisapna tua pen. Makaipa'n na naupangte, na galkapte thu hilh ding. Tua dan, tua dan mipi tawh kizopna, tua dan hih ding, tua dan om ding, mipi bawlsia lo ding, mipi neihsa mawk laksak lo ding, mi mawk bet lo ding, mi mawk vuak lo ding cih pen nang tungah om e. Nang makaite, nang makaipa tungah om, nang makainu tungah om. Na nautang, galkap nautangte tungah om hi lo. No makaite tungah bek om. Tua ahih mah bangin ah mipi tawh kithutuak ding sawm ngiat ding makaiten. Tua nong sawm kei leh, nong sawm theih kei vua leh pen bangmah lawhcinna, mipi tawh kithutuak kei leh bangmah lawhcinna om lo ding hi. Bangzah tan thau tawh kum za kum tul i tawi zong na mipi tawh i kithutuak mateng lawhcinna om ngei kei inteh cih pen nambat khatna hi. Nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, na seppih na galkap, na tangvalte, na galkapte uksiam ding. Maw, uksiam ding, etsiam ding. Ukna ohchoyi kisam mahmah. Na galkapte bek zong hi lo, mipi tawh kikalna leng a ohchoyi hoih tak na siam mahmah kul e. Nihna, tua kakuaizi pen deih taka na siam mahmah kul. Na galkappih na naupangte, na galkappih na naupangte, na thautawite pen uksiam ding, gel etsiam ding, gilvahsak ding, gilkialsak lo ding. Man gen le mipi tunga gamtat hoih pha lo cihte zong pen no makaite kisapna hi zaw. gilkhawng kial in ah koih leng a kisap khawng uh etsak mel kei leng mipi tungah na pen amau hih thei kha zel ding. Tua pen no makaite kisapna hi. Makai na hih leh hoih tak ngaihsun in. Ki-ukna hoih, ki-uk dan ding deih tak siam sawm in. Kakuai hoih tak ngaihsun in. Na naupangte tawh na kikalah makai na hih mah bangin na naupang, na tangval, na thautawite pen uk siam ding, et siam ding nambat nihna. Maw, nambat nihna tua. Nambat thumna, sum ip lah lo ding. Sum ne sim lo ding. Sum tungah citak mahmah ding. Sum ne sim ngei lo ding, sum ip lah lo ding. Citak ding, thuman ding. Tua teng na kalsuanpih mahmah kul. Min, mipi in ah hong piak pek nih pek khat zong hawmthawh lo ding. Mipi in hong piak zahzah lungkim ding. Mipi in zong nei pipi ah hong pia nuam lo hi lo in ah, neih zahzah panin ah zatawl ah hong kipiate pen hawmthawh se lo ding. Pek nih pek khat ahi zong lungkim ding. 10, 20, 100, 200 ahi zong hong piak zahzah lungkim ding. Tua teng hoih taka khol sitset ding, ne sim ngei lo ding. Sum tungah thuman ding, citak ding. Nasepna citak ding, thuman ding. Sum tungah zuau ngen ngei lo ding, sum ne sim ngei lo ding. Maw, a thumna tua. A lina bang om, galdo dan, biuha galdo dan pen deihtak ngaihsun mahmah ding. Galdo ding kithawi i hih leh bangci do leng kizo ding a, bangci hih leng ei a dingin ah lempen ding. Bangci leng ei sihna liamna tuak lo pen ding a, bangci leng i galte zo ding hiam cih pen biuha galdo dan deihtak gel sitset ding. Na gel khit sitset loh buangin galdo kipan thei lo ding. Bangbang le hih pen i gel ciciam mahmah hi. Lem ding hi, hih tawh kuan ni cih mateng kuan khia ngei lo ding. Kuan in ah zo lopi a nungkhin daldal dan a na sem ngei lo ding. Na kuan vet leh deihtak ngaihsun ding. Tua khit takteh kuan pan ding. Na kuan vet leh galzo a kuan ding. Galzawhna ah a kisam nang makaipa lungtang thupi pen a, nang makainu lungtang thupi pen a, a zom ah na galkapte na hatthot siam mahmah kul hi. Tuate a vui a tang a kisapna zahzah, a kisap hunhun, a kisapna na puak ziahziah kul, puak zo ziahziah ding. Tua na leng na i puak zo ding kei a, a vui a tang a kisampi i puak zo lo ding a leng galdo lo vet ding. Bangbang hileh tuna i sana zeikha ci mai ni. I zeikha khempeuh zong lungkim huai mahmah. Hih i do dingte pen, dena ka cih mah bang, na biuha gel dan kisam penpen huai man mah bangin, hihte bangzah pha, a vui a tang amau bangzah nei. In bangzah tawh do leng, bangzah tha tawh do leng zo ding, a vui a tang bangzah zang leng zo ding hiam cih pen na gel sitset hong kul. Tua gel sitset lopi in na semsem i cianga gualzawhna taktak a beisa om thei lo ve. Tua hi mah bang tu-in na gel phat mahmah ding uh, thautawi makaipiten galdo ding na kithawi leh biuha deihtak suai sitset khitteh galdo pan ding. A vui a tang na leng kisap hun na puak ziahziah ding. Nek le dawn na leng pen tangsam lo taka hoih tak hih zo ning cih mateng galdo lo ding. Hih zawh loh ding pipi pen galdo a kithawi lo zaw ding in ah, kholkhol zaw ding in ah, deih taka a kicin takteh buak ding, zawh sawm pah ding, tua dan bekin ah galdo ding. Maw, makaite tua pen hoih tak na ciapteh mahmah vo. A lina maw. A ngana ah kong gen nop bang om hiam cih leh nung mahmah a Kaya gam pai maw, siamah nu i paina en leng pen bel Korean mi ci-in amau pen tuate pen Kaya gam hi, Kaya. Ei theih baih mahmah ding ah Korean mi i cih takteh mi tampi in tel lo i mah bangin ah Kayate hi maw, Kayate hi in ah, Kaya gam hi in ah a paina uh. Tun kei bang hih lai ah ka naseppihna Kayate tampi tak tawh na sem khawm. Khat bang ka laikhawng songpa bang pen, ka leader pa bang pen amah Kaya gam ah a nu a pa om in ah amah pen bu khat hi maw. Tua pa bangin hong gengen thei zel in ah amau pen Kayate pen a gualzawh mahmahna nung a siamah nu genna zong mi khempeuh mu ding hi hang. Tua dan ding ahi ve. Mi khempeuh in za ding hi hang. Mi khempeuh mu ding hi hang. Kayate i kimakaih dan a kimakaih sitset theih kul e. Amau bang ci hiam cih leh, amau tua siamah nu genna tawm khat gen pak leng, nidang pek a gal ding huai mah bangin nidang a gal ding ten tua nuai uh tawlan zin tun takteh mi khempeuh thau tawi nuam ding cih thei huai mah bangin ah a minam uh a thau tawi nuam ding, khangno khempeuh thau tawi nuam ding, galkap do nuam ding cih thei huai manin amau tua makai ten pen khangno khempeuh siyung paina tentan zong training zong pia pah, tuate amau makai sa hing cih lungsim, ko makai hing cih bek lungsim ngaihsun lo in ah amau ngaihsunna 50%, tua khangthakte nasem thak dingte i ngaihsutna 50%, mipi i ngaihsutna 50% cih bangin ah a vek a gawm khawm in ah a gawm khop tak uh teh gualzawhna a om pan e. Ko makai hi ung, ko cih cih hi ding cih dan khawng tawh na gualzawhna om ngei lo. Ei Zomite a diakdiak in ah tua dan hi e i lungsim. A dang zong ci keng, ZRA te sungah tua lungsim tam lua, tua paikhia un. Kei makai hing, kei lo in ah cih bang om thei lo. Tun hing Kayate Korean mite i kimakaih dan, nidang pek a makai ten pen amau ah ngaihsutna 100 ah 50 khiamsuk. Tu lian laitak a khangthakte i ngaihsutna 50 laksak, mipite i ngaihsutna 50 laksak, amau ah 50 khiamsuk. Gentehna in tu laitak a khangno khangthakte a pilte lawnto. Tua ahih mah bang amau kikal ah khangnote le tu laitak a makai, nidang a makai tua upa awtte, khanghamte kithutuakna ngom pah. Mipi teng tawh a vek a amau ngaihsutna tek 50% tek kilaksak ahih ciang a, 15% tek laksak tek ahih ciang a, a vek vua kilungtuak kilunghual lian. Tua dan a i tai theih kul e. Makai khat in ah a diakdiakin ZRA hoihte hoih tak na ngai vo, ZRA makaite. Kei makai hing, kei sep hun sawt mahmah, kum 30 kum 40 bang hi, kei kuamah nong laih thei lo ding cih bang lungsim awk khawng i neih lai teng pen Zomi sungah gualzawhna om ngei lo ding, khantohna om ngei lo ding. A pil khat a siam khat om le back up thei ding e, lawnto thei ding. Tu lian laitak a tua galkap le sia nasem khempeuhte i galkap dek ka cih mah bangin ah i galkap i khangnote et siam ding, uk siam ding. Tua sungah om e. Tua dan a khangnote i lungsim, nang kum 40 kum 50 sem khin nei le zong nang a pen 100 ah 100 koih ngei lo ding in ah nang a pen 50% khiamsuk ding. Tua a khangthak tu lian laitak a nasem khangthakte i ngaihsutna 50% laksak ding. Mipite 50 la khawm ding, tua Korean mite a dan a hih khawm ding. A phoih a si zong hoih tak a tua sungah man gen leng kimakaihna tuamtuam hoih tak a koih zihziah ding. Sum pen galkap in len lo ding. A len committee om ding. Thuhaksa a om leh tua thu haksa pen galkap le committee mipi lam panin ah thukhensat ding a tuamtuam om leng tua committee na leng committee tuamtuam koih kul e. Tu no bekin a vekin len mang khin. Ki-ukna hi ta leh thuneihna tuamtuam a vek a len khin. Tua bang tawh i gam khangto ngei lo ding, suakta ngei lo ding, mipi le no thautawite kikal mahmah zong kilemna hamsa semsem ding. Tua hi Zomi thautawi kipawlna makai khempeuh in ah nong ngaihsut mahmah ding un ah bang om hiam cih leh mipi tawh kithutuak nading gel mahmah ding khatna. Nihna ah na seppih galkap, na galkappih na tangvalte uh uksiam ding, etsiam ding. Thumna, sum na sim ngei lo ding, sum tungah citak ding, thu khat limlim ah citak ding, thuman ding, sum na sim ngei lo ding. Mipi in piak pek nih pek khat a tawm a tam lungkim ding, lungkim thei ding. Tampipi ngen in min pek nih pek khat, 10, 20 in piakte tawm lua cia phun ngei lo ding. Min piak zahzah tawh lungkim ding. Tuate hoih taka kemsiam ding, na sim ngei lo ding. Ei ip suang nguang lo ding. Ei inn lamna khawng zang ngei lo ding. I sanggam, i nu le pa, i unaute i sum zat ding koih ngei lo ding. No pen na gamtat dan uh tun ong gen siang dekdek kei aw. Ong gen siang vang lak leng nen lam la na khawng uh tel mahmah kei. Tua hi ciangah na kidawm mahmah vo. Sum ah citak mahmah ding. Lina, galdo dan hoih tak ngaihsun ding. Galdo takte bangzah kisam. I lang i do dite mi bangzah pha, galvan amau bangzah nei. En ei mi bangzah, en galvan bangzah nei. Tua biuha deih taka galdo dan ding gel khin lo pin galkap a taitai lo ding. Galdo a taitai lo ding. Tuang gel lo neih ciang vang galdo a na taitai nung khin a min online ah ekteh liang a tai hui cih khawng ong gengen pen maizum huai mahmah maw. Tua pen biuha hoih tak gel ding, galdo dan deih taka ngaihsut khit mateng galdo kuan lo ding. Ngana den ai gen maw. Karenni te na kimakaih dan ding khawng huh thei lo nei vua le hong tua. Karenni te khawng i kimakaih dan koi dan mi kimakaih hiam. Thautawi kipawl hat. AA te hi zong, Karenni te zong, Karen te zong, Kachin te zong koi dan amau phoihsi pung tawh kimakaih a bang policy zang hiam. Bang a chi khan zang, upadi zang hiam. Tuate lihla sitset ding, tua tawh kalsuan ding. Tua na lihla tak uhte, tuate sungah hoih lo na sakte uh zang lo ding na, a hoih teng la dingin, ei a zong a hoih tawh gawmkhawm nang hoih mahmah ding. Maw, Zomi thautawi makaipite in a thu nihna i gen maw. Zomi makai, thautawi makaipite in ah thu hoih tak ngaihsun mahmah kul hi. Thu ngaihsun lo a, a beisa danin, hih danin na om om lai uh leh Zogam sung khempeuh Zomite in i ngah nawn kei ding a, Zogam, Zomite thuneihna om nawn lo ding a, ka gengensa mah bang CNA, CNF, Hakhate i thuneihna hi ding. Laiholh pau i pau kul lel ding hi cih pen kitel mahmah. Tun zong dia ka gen mah bangin thukhatna ah CNA, CNF, Hakhate in tukum a sawt lo, tukum sung mahmah in ah Zogam sung, Zomite sung ong nawkto ding a, ong la siang, Zogam sung la siang thei kha ding hi cih pen thautawi kipawlna makaipite bekin na ngaihsun ngei uh tam cih zong om lai sang. Bangmah ngaihsun mel lo in ihmu mu len ci kilawm ong sa lel makaipi buang din maw. Ina, tuni i thungen pen thukhatna a thutom no in gen kik ni na, CNA, CNF, Hakha ten tukum bei ma teitei in ah i Zogam sung hong la siang kha ding hi, lak siang nading gel mahmah khin hi cih pen kitel hi cih pen hi. Tua a kitelna i gen mah bangin ah den ah Zo Mumung i pau ZRA te na kiphasak uh leh Manipur ah Lamka dongah kong delh mang kong um mang ding uh hi cih kammal a zatna le CNA, CNF Hakha te i gamtat dan, i Chin Pyine sungah a gamtat dan tawh i et toh teh khin khai leng kituak linlian ahih mah bangin ah tukum bei ma limlim in ah CNA, CNF ten Zogam sung hong nawk kha limlim ding hi cih kitel mahmah hi. Tua teng hong zawh siang tak uh teh kitelna zuikauh puai ah Chin Pyine sungah zong kitelna hong bawlsak ding a, tua ni takteh SAC kumpi tawh amau kop ding a, tua lai Zomi khempeuh pilvang takin gamta-in ah me i khiat takteh i Zomi party ah me khia hamtang ding. Tua me i khiat kei khak a leh Zomi ten hamsatna pen tuak semsem ding hiang cih pen kitel mahmah hi maw. Tua i thu khatna ah CNA, CNF ten tukum bei ma limlim in ah Zogam hong la siang kha ding hi cih pen kei muhna, kei lametna zong hong la inteh maw. Zomi thautawi makaite lah kuamah Zoland hi leh ZRA te leh zong bangmah ngaihsun om kei, ahi mumu vive hi maw. Ina nihna Zomi tua dia ka i gen hi pah, Zomi thautawi makaipi ten tu-in ah thu deihtak na ngaihsut mahmah uh hun ta hi maw. A beisa dan i mutmut namte hi nawn lo. Mi sumpiak khawng nek simsim hun hi nawn lo hi cih pen kitel mahmah ta maw. Thu na ngaihsut mahmah uh kul. No makaipite tung bek a thu om e, gualzawh nading. Tua i mah bangin ah, dege mah bang khatna mipi tawh kithutuak ding. Nihna na naseppih uh tangval galkapte etsiam ding, uksiam ding. Thumna sum le pai na sim ngei lo ding, citak ding. Sum ngah zahzah, mipite in piak zahzah lungkim thei ding, lungdam ko thei ding, citak ding, thuman ding. Lina galdo dan siam gel khin lopipi in galdo taitai lo ding. Galdo dan deihtak biuha suai sitset ding. Gukna i gualzawh nop taktaka Zogam sung Zomite in uk hen i cih taktaka leh kimakaih dan deihtak ngaihsun ding. Mipite tawh kikal ahi zong, galkapte tawh kikal ahi zong, ei makaite in vaipuak limlim teng pen deihtak ngaihsun mahmah ding. Tua teng i ngaihsut mahmah khit loh buang i Zogam sungah gualzawhna taktak om ngei lo ding hi cih pen kitel hi. Den a i gen mah bangin Karenni te kimakaih dan, makaipi nidanga makai semsem ten zong amau 50 khiamsuk, 50 bek ciansak, tu lia laitak khangnote 50 laksak, mipi 50, amau teng thumah deihtaka enkhawm a hong kalsuan tak uh teh amau pen kithutuakna, mipi hileh galkap nasemkhawmte leh amau makai sung mahmah hong kithutuakna om na, a gam sung uh daihna gualzawhna om. Ei a pen kei makai hing, kei kum 30 kum 40 makai hing cih dan lungsim, kei kilaih ngei lo ding cih khawng lungsimte nong beisak mateng uh Zomite a man hi lel e. Maw, a man hi lel. Nang bangmah sem thei lo khat nei lo, nang sang a pil zaw siam zaw om le lawm to ding. Nang pen bang a, a gelpi hi nawn lo ding le, nang pen mang hithiat zaw ding ina, nang pen a cianpi dan om lel ding. Mang tua galkap khawng kap thei lo pipi nei lo, kap lo lel ding. Nang a pen kei makai hing, kei kum 30 kum 40 makai semsang cihte beisak ding. Tu lia laitaka Karenni te hih dana khangnote backup thei ding. Mipi tawh kilungkimsak ding. Tua khawng na hih thei lopi na nong khawl lel ding. Na lungsim uh pen kei makai hing, kei thu bek hing cih khawng ut mawk nei ciang maw, lem vet lo. Tua danin a Zogam Zomi nong makaih vua leh CNA, CNF, Hakha te i pau kizang lel ding hi cih pen, Zomi ten gam sung gam kinei nawn lo ding hi cih pen kitel mahmah hi maw. In tuni i thugen pen sawt zezen in ah hong maisak un la, hong ngaihsak khempeuh in ah, tua ka gen mah bang khatna ah CNA, CNF ten tukum sung in ah Zogam sung hong la kha thei ding hi. Nihna ah Zomi thautawi kipawlna makaipi ten thu deihtak ngaihsut hun mahmah ta hi. Ihmutmut hun hi nawn lo hi cih tua teng a kigen hi hang ei. In ah sum ah citak mahmah un. Sum pen na zat dan human ngei lo, sum duh lua na man tua dan hong om om lai va, a zung pan hong kawk khep taktak ding hi cih pen na kithei un. A diakdiakin ZRA lam pan a makaipi teng pen deihtak nong kipuahphat kei vua leh hong kigen siang kha ding hi cih pen tua teng hong vaikhak hi ngei. In no pen hong mudah hi lo, thuman i deih man, i minam i it man, i Zogam, i Zomi sung a nop ding i deih man maw, i Zogam i kepbit zawh nang i deih man hi cih pen a kigen hi hang ei, lungdam ei. Ok. Tu-in ah hiah i ngaih ahi hiah Tongkum Media Pu i thugente bangci i sa hiam aw, man i sa hiam aw? Hi-in ah i ngaihsutnate i sungkhiat nop leh comment ah kikumsuk ni ci-in ah hih mun panin ah khatvei hong gen nuam ing ei. Lungdam ei, video hong etsak mimal khat kimciat tungah lungdam ing ci-in ah a masa pen hong gen nuam ing ei maw. Kei le guai, hih channel hawhsak tangtangte tungah lungdam ei maw. Hi-in ah next video lamah ahi zongin ah hih channel ah video kong ten tak ciang tha nong piaksak zel in ci-in ah hong gen nuam ing ei. Lungdam ei, vekpi tungah. Bye bye.